куноосты Брангуртъёс сюлэмез шунтӥсь кырӟанъёсын пумитало. Люкаськемъёс понна ӵукна ик бадӟым ӝӧк пуктӥзы. Отын быдэс дуннелы тодмо Брангурт перепечъёс, но нимысьтыз кыдёкысь лыктэм куноос понна удмурт песятэм. Быдэс гуртэн дасяським, милям быдэс гурт калык ваньмыз бугыртке. Весь вань ульчаос, юртъер котыръёссэс но везде ваньзэ. Али но кабзэ ӧм курадӟе. Только ульчаосын вераськыны кутским калыкен. Лэсьтом, каром, пӧралом, удмурт дэрем басьтом. Весь вань гурт калык милям туннэ удмурт дэремен. Таӵе бадӟым фольклор фестиваль элькунамы нырысьсэ радъяське. Лыктэм куноос пӧлын Эстониысь, Португалиысь, Китайысь, Ульяновскысь коллективъёс. Соос кырӟало ас кырӟанъёссэс, экто ас эктонъёссэс. Огазея соосты одӥгез: калык сям-йылолъёсты яратон но гажан. Зэм но, таиз фестиваль пӧртэм калыкъёсын узыр. Тросэз нимысьтыз асьме Брангурт песянайёс шоры улэпкын учкыны лыктӥзы. Калыклэн яратоно кырӟасьёссы, муспотон песянайёс, фестивалез тодмо кырӟанэн усьтӥзы. Everybody dance. Come on and dance. Come on and dance. Come on and boom, boom. Тросэз куноос сьӧразы песянайёсын туспуктэмъёссэс, автографъёссэс нуозы. Культурая Россиысь министр но песянайёсты телефоназ гожтӥз. Мылкыды вуоно умой, капчи. Таӵе луонэн ӧй малпа, кыӵе шулдыр тани, кыӵе калык трос лыктэмын, котькытысь, везде, странаосысь. Владимир Мединский песянайёсын ӵош перепеч пыжиз но Брангурт культура юртазе писпуос мерттӥз. Туннэ тодмо луиз ини: Брангурт фольклор фестиваль арлы быдэ радъяськоз. У народной музыки, как у любого там вида классического искусства, по сути своей, будущее, оно огромное. Надо просто заниматься его популяризацией, развитием. И то, чтобы «Урановские бабочки» соединили этническую народную музыку с современными ритмами, ну, получилось попадание в десятку. Калык шоры учкыса, туж шӧдӥське, кыӵе ке но нырысь ик татын удмурт шӧм. И вот тӥни та удмурт шӧм пӧлы вань коллективъёс, калыкъёс, кытысь тани палэнысь вуэмын, кыӵе ке но пушказ пырисько кадь, соиз шумпоттытэ, что тани тӥни та фестивален валче асьме элькун сярысь, удмурт калык сярысь, асьме йылолъёсмы сярысь ещё но золгес тодыны кутскозы. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.